Ruáingga Musolman, dec Arkan, ek decor manúic ói nái ki amil muhábbot? Ador doya nái tuáñrar dilot báiyain, házot no raikkó tuáñrar dilot. Ador doya nái tuáñrar dilot báiyain, házot no raikkó tuáñrar dilot. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 23 tarík November 2023, onorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé tarana fúinno diba, Yusufor tarana. Foila cúrur hotá óilde Mamrar mazé beci hálot háraf, dusra Busidawot gáñthi loi felaiyé, Foktur mazé gáñthi loi felaiyé, Polowar mazé gáñthi loi felaiyé. Arkanor manúic beci dukkór hálotor mazé. Ei cis inor uore hotábattá asé beci. Ar Filistin wala ókkole zara manúic dóri rakí dil hodún Filistinor maincé Israil, híinore dafai dafai di felaibo buli hoóre hotábattá hoódde héndilla dahá zar, 10 zon, 20 zon héngori hoóre. Baki plan ki hoódde, woktor uore buzá zaibo. Héndilla re. Mamra hoódde, Mamrar mazé Sangri fara ziyán hoór, yíanor mazé okulti militeri fugotti kiyang monti mok. Zetóba bum mare, Sangri farar uottí duñdde. Bum zetóba mare, guli zetóba mare, en beggín Sangri farar uottí duñdde. Toi kini gori share gori. Onora Jazakallah khair, Salim. Tóile edda hottí Mok, ar edda hottí militeri gáñthi duwa tinnuwa. Tóile fudda hottí asé de Kiyang, edda hottí asé de Hal. Mazottú ítara, ítarar matáttu urai urai ere, Mok ókkole har 10 minit baade, 5 minit baade, dase uggúa duwá héngori ere bum ókkol urai urai ítarar matá uttí gáñthir mazé mare. Toi ítarar matá uttí marer hoódde, Mok fara Musolman fara ekule ekule baze yián hoilé ítara Musolman farattú honó thíyai ere maredde no, Mok farattú thíyai ere maredde hoilé burum gori gasór matát fori gas báñgi fori zagói. Matá uttí guli zadde. Manúic bekuf ói zagói, abas ókkol dhoóñr dhoóñr, oinor uzal ókkol zadde, manúic bekuf ói zagói. Te hodún siri siri gaat forer, endilla hálot. Te baki tarálla dua goró, faraiyé dhíkki óiye, añárar gafiliyotor zoriya, Rohingya koumor gafiliyotor zoriya asé de manúic íno. Ónde asé, kiyó biccác nái. Manúic ek bole hárai buzé, ar ek marai buzé. Hárai zaileyó buzé, ar ekene gelgói. Tó marai buzé en hoódde, maraiyóre buzé, enke marailam a. Te yad asé, maraiyóre yó no buzé. Dure mikká zaiyóre buzé de, Rohingya koum. Age Malaysia zaito, yá ekkuare Indonesia zar, Indonesiattú bidec zaigói fare de, bidec motolob dure dare, Europe, America goli goi fare de, héndilla, dase intu loi zargói. Étalla buli ere manúic ókkol héçe zargói. 800, 900, 1000, héndilla héndilla 500, 400, héçe Indonesia foóñsergói. Te manúic monko goré ókkol eriya. Kintu moille moril, basile hoódde fuain zargói hoóñti, ei fuain de laar dhenguri, dheuri, laar ei kenguri cúi ferer, Allah behétore zane. Zaki cúi no ferer de ítara mori zargói de hén óibo. Zargói. Te dure zaiyóre dec tuar, aimmar intu. Zine decor oti hormor dol no óibo, INC dekile, cóurugu dekile dec deikké buli tháribo. Kiyá? Decor mazé cóur accíle, héndilla laibo tarattí, háleke. Te intu zaiyóre dec tuar, maiyafuain ókkole maiyafuaindóre develop gorér, partnership banar, morotfuain ókkole morotfuaindóre develop gorér, kaforor din hondilla, dec hondilla accíl, inore cíkar, ar tará duniyar kaida kanun zeto buzér eto norom ói zargói. Te ítarattú fuain cúain hodur uçér din, ór hotá oinno dhoilla ói zargói, endilla eriya. Baki ikká no zair. Te zar zar fute ziyóre tete baso, illa ekká musolman decót tái faro de héndilla, noóile nizor decót tái faro de héndilla. Kucíc goró, dure no zaiyó, aiyó no faribá abbar. Dure no zaiyó, aiyó no faribá. Aibar honó chance no táibo. Wokto héndilla, aibar honó chance no táibo. Yar baade, Bukti Dong Kitila Riseken hoóddiba, Sai Council lai beci ari thigri Riseken hora. Bukti Dong Kitila hoódde, Kitila ne Mitila, yiánore dase Riseken yián, Sai Council lai dase beci ari thigri Riseken hor beci mozbut. Nese ne thorani, 23 tarikka, azad óiye en hoódde 22 tarík, nesene terani azad óiye en hoór, ibe loi félai faijje en hoór, tará lagatar 17 tarík óllot ida asé, thaik haimu gorédde, maramari gorédde, maramari goitté goitté ida asé, ei bagir website or mazé lekér cisi in en hoódde riya. Tará 3 din baade zaiyóre tará thingiu gorí faijje, yián en hoódde riya. Añárattú tará gin fúnile, iman nái de ítarattú zeénten, iman asé de ítarattú furibó. Iman asé de ítara hon tará, zará kemot mazé manúic marer, ítarattú hámaka furibó. Toi héçe bóle napai caso muci ziyén hor, duniyar torfótti mara moijjé de asé, Taif fare en hor, RFA ttú, toi no dahár. Busidongor Mokbangor mazé beci ari thigri sekhe yián, beci mozbut sekhe yián en hor. Yar baade zaiyóre Sai Council yiánor babote, gáñthi ibar babote honó ekkán de asé kessú monti nuaner hóbor battiri en hor diri. Palawa Moni mazé yó de asé aziya tin thaim foijjonto lorai en hor. Palawa mazé. Tin thaim foijjonto lorai en hor. Toi héçe uggwá duwá gáñthi de asé, loi félaiye en hor. Shem Theni Mokbang, héçe Kokeng ókkole, Kokeng mazé gole de naile de, de asé, fot híyanor mazé bom mariyóre, Sai Council maijjé en hor. Gari ekkánor mazé 22 tarík 9:30 baze bom mariyóre sózon moijjé en hor diriya. Toi Kokeng gola nela goré de gate híyanor mazé. Enten hor. Baki raha in óiye de foriyar hotá. Foriyar hotá táibo bout. Ehón aiyó nizor uore. Koumolla ham goródde manúic ókkol. Toi forfur toiyari gorór né? Naki zimmadarilla boi tákodde? Añáre uggwá ham douk, añáre sinno douk, añáre maincé sinók, añáre dhoóñr manúic buli hoiyóre maincé buzílouk, yiánolla honó dhuñródde, koumolla ham goródde manúic ókkol zará asó, yiánolla dhuñródde óile, ziín tuáñra zimmadari adai gorí nofaré maincé, ziín tuáñra zimmadarir acá gorí boi roiyó, izzot loibolla boi roiyó, tuáñrar izzotor thaim aijjó no óiye. Tuáñrar izzotor thaim, zeéñtte tuáñrattú zobin aibó, eéñtte izzot óibo de. Aijjó hoçé roiyé akotte lon, hoçé roiyé fún. Óriye dak diyé bóli fún no diyóre agiyé bouwe. Ak lari dibolla. Te fundor hóbor no táile ki óiye? Hák furi no zargói de none. Te óriye towa hát deri. Kissú manúic endilla lof faiba. So, hondilla en hoddé óile kissú manúic zimmadari tuadde. Nekore dei farer, diyorore dei no farer. Bala, Amir sáb Abu Ammar Jununire dei farer, híbare kúb ador lager, o ubare dei no farer, Maulana Mufti sábore. Kiyá dei no farer de? Iín tuáñra ítarar lorasorattí, hotábattárattí ót faiba. Ítarar lorasora hotábattárattí tuáñra ót faiba. Ibáre deí faror, ubáre deí no faror, yiánor motolob, nekore deí faron, diyorore deí no faron, yiánor motolob, manúic híbaye nize baze, dase, paátor bútore ham gorédde no, paátor maze hoijja lagai dedde. Ekzonore deí faron, arzonore deí no faron, hítare deí faron, uitare deí no faron, inor motolob óiye de, manúic híba nize baze paátor maze hoijja lagai dedde. Endilla kissú midiya ola óile ót faiba, endilla. Koumor fóti, tuáñrar fóti ham gorér buli hoiyóre nam di, hamó gorér, namó der, nam loró, yar baade zaiyóre ítara uba gorér, honnúa, zibar maze niki, dase, fosad aiyé. Toi kúb kucíc gorér, añí hái no faille báñgi óile diyum en hoódde. Añáre neta no manile añí báñgi óile diyum en hoódde, endilla hoi kúb kucíc gorér, hálke kamiyab no zar. Kiyá no zar de hoi faro né? Otókkon foijjonto tuáñra Rohingya thaimot ARSA loiyóre kamiyab óitta fariba, yián hás. Zetodin foijjonto Abu Ammar zinda asé. Kiyá zinda asé de íba Borma hotá no zane. Saiyó ya. Íba ezottú Borma hotá no zane. Íba Bormar kule dui lombori ham gorí no faribo. Borma hotá no zane. Bormar kule dui lombori ham gorí no fare. Borma leká loiyóre translate goríyore híno, dase sóiyi hotá no de. Borma leká de Arobi lekáre bodoliyóre translate gorí lekíle híno hotá sóiyi no de. Toi maze uggúa dalal dóriyóre, maze uggúa dalal dóriyóre zodi ekule ekule koum tobá goríbolla zodi tabbe gorí ódde, tuáñra éilla báfo ódde óile héilla zindigi no óibo. Kiyá hoibar né, dalalor hotá neli zagói. Ar aijkaler zomanar maincóre 10 minit biccác goríbar otto nai. Toi dalal uggúare héngori diyóre zindigi bosór biccác goríba. Hétolla híba zetodin asé, híba zetodin asé, etodin foijjonto tuáñra nirfikire ham gorí fariba, añáttu ekkán acá héndilla lage, fikir sára. Ziyán Allar uore towakkol goríyore. Ki íba Borma hotá zainto, buzítam de ki íba farai giyói. Íba yó itarar dóil damic ói giyói. Furan furan damic ókkolor dóil damic ói giyói, en hoitam. Ehón íba yó no zane. Ar íbar ekkán ciz dase toi torika beci saf. Beci saf en hoódde. Tor ziyóre tore hábailam mor ki señçar duc en hoóde hoóde na, añárar Ruáingga ullúgor mazé age dase kissá hoitó maincé. Thiañ yó tor, manúic yó tor. Ruáingga koume thiañ der, Ruáingga koume zoma lor. Íbar átot nai, íba duwa bákkat diyan. Netagiri diyóre duwa bákkat de. Accá, ene duwa bákkat diyan. Te hétolla zetodin foijjonto niki tuñí, ham iyanor mazé, íba mojud asé, mojud asé. Foila cúrut duniya iyan beci nakam. Iyan ekkán lalsi duniyai, iyan beci nakam duniyai. Te iyanotte hámaká bekkín zagói foribó, baddada soiddo guccí giyói, iyanottu zagói foribó, iyan dase gat ocúk bicúk óile monot uçé de. Fuain sain, baf fut honikiye mori gilé goi, toi dilot lage de. Warna ín dilot no baze. Kiyá no baze? Ín dilot bazito buliyóre añára ecob ham ín gorí no faittam. Woton félai bewotonot zaigói no faittam. Kiyóre mojburiye loi zargói, ki kúciye zargói. Cis ínore beggúnor moidde nozor rakíyore, onora zodi koumor hátire, nizor hátire sóiyi imandari ham gorí zoódde óile, háir, honikiye mar feçottú loi no aiyé. Háir, honikiye mar feçottú loi no aiyé. Háir hoóde cis iyan sirif Allaye di fare de. Allaye di fare de, tolla Allar uore acá goró. Insán háiye háiye cirik goré, háiye háiye cirik goré de, añí morile añár fua honte háibo, añí morile añár beçi keéngorí háibo, añí morile dase añár doulot, gór bari, biça folana dasana, fuain suain, beçi fuain. Uggúa Pakistani moloi sáb, ói hádis te lot no fai, gof edde, héndilla mikká laiggé, ya ki gof, naki hás, ya no hoi no fari. Te mottí de hás odde laiggé hísafe. Hozorot Umar bóle, Hozorot Umar radiyallahu anhu bóle, hoborostán bái añí zai. Ei, kintu uggúa hobore dhak maredde. Hoborore zettót mazé hoborostán hañsattú añí zargói. Assalamu alaikum, hobor en zettót hoiyé. Hobore dhak maredde, ya Umar, háñddi uddí báñgi suri foñsi goli guri gari ói giyói. Kofon dila de, kofono furan ói giyói. Toi añára endilla hálotot así deri. Ó endilla hálotot Hozorot Umore tonor mazé juab didde, hóde endilla hálotot asé de yián bor dhoóñr hotá no. Tuáñrar beçi fuain eçé ziín accíl, híin ó maincór kobza ói giyói. Tuáñra cúndor cúndor zebor di, cúndor cúndor cúna candi di, soseikka soseikka biya gorí, beçi aindór re hefazot goríbolla dine raite lage gíla goi de, híin ó tuáñra héçe báñgi suri foñsi goli, háñddi uddí guri gari ói giyói, kofono furan ói giyói, en hoódde óile yáttu baré borbadi eçé ói giyói, tuáñrar beçi aindiyó oinno kiyóre cádi goríyore mosti marer, moza loor. Tuáñra ki? Hotá héddur juab ói giyói. Toi hoóidde báiyain, tuñí ze beçilla mehénot gorór, hé beçi, tuñí morar fóñti fóñti, juani asé en hoiyóre tin sair fañs zone dóri, Allahe thaicca ar uggúa cádi gorai dibou. Keén? Tuñí ze fualla mehénot gorór, hoddin baade añár bafe añálla kissú gorí no zai en hoibó. Amma kissú foicá horí di giyói, dui tin bái asé de óile foijja foijja diyóre toóñca goríbou. Ar zodi kissú di no zo de óile, añár bafe kissú gorí di no za, ki ki goittám? Añára e duk faidde ri, dua keéngorí goittám, dua di dilottú no aiyém, tuáñlla dua di no gorí. Karon yián hoitó saidde, zar zindigi tar, duniya yián sokto beiman, yián sokto beiman, zar zindigi tar. E zindigi, zar zindigi tar, yián cúndor gorí háraibálla bóliyore kucíc goró. Allar diya mal loi, Allar diya jan loi. Moge ki gorér? Híinore kiyal gorí. Kuffar ókkole ki gorér musolmanor birudde? Híinore kiyal gorí. Allaye diyé de híin loi toiyar ó. Añárar dec loi. Añára no fai de óile, añárar fute ziyé faibo. Añára yó mehénot no gorí, añárar bafdada mehénot no goré de, añára no fai de. Cántir otto buli hoi mondu bator mosa loi zaiyóre, foñtot háiyóre aigiyói. Hé, sodor bodor gorí thaim fela diyé. Ta añára yó illa zodi zargói de óile fute ziyé kissú no faibo. Yiánor uore nirbor gorí kucíc goró, zodi se faro de óile, incállah, añára kamiyab tákiyum. Añárar fuain sáindore zodi añára ham yián gosái di fari de óile, tóile añára bout kamiyab. Sobsete beci kamiyab ki hoi faro ni? Bormar hotá buza foribó, kamiyabi beci beci hásil óite. Bormar hotá no buzó, Bormar loi buddí goríte Bormar hotá buza foribó. No goró niki, Ingirasor buddí Bormar kula hamot no aibó. Zeddúr dúre zai raimma be aimma goi, Racia zogói, Cina zogói, Afrika zogói, Amerika zogói, Australia zogói, aimmai fariba de. Bor fuaindore dui kelas Borma fonna forai no faro, ek kelas Borma fonna forai no faro, fuaindore Borma hotá cíkai no faro, Bormar torbiyot di no faro, Bormar jandar mukabela gorai no faro, oinno decor fonna fori, oinno decor torbiyot loi, hé fuainde zaiyóre yiánore apna buli no buzíbo de hétolla. Kucíc goró kissú fuaindor demakor mazé hínte kissú dibálla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Torbiyot gom no bái, dua goríba der incállah. Hayat mout to Allar átot, mout ar hayat honikiye loi ai no fare. Zalla zedún hedún. Duniyai to aizaboi, aizaimboi. Tuñí zaiba goi, óite zaiba goi, óite zaiba goi. Dua goríba der incállah.